Mesdames et messieurs, bonjour, merci à tous d'avoir répondu présent à notre invitation. Sans plus tarder, je vous laisse bien sûr en compagnie des premières. Mesdames et messieurs, bonjour. Merci d'avoir été nombreux à avoir répondu présent à notre invitation. Au nom de la troupe Étoile, troupe de l'option théâtre en classe de première, nous vous souhaitons la bienvenue et espérons que vous allez passer un agréable moment en notre compagnie. Malgré le contexte difficile de la pandémie que nous traversons actuellement, nous avons tenu à vous présenter un spectacle qui, nous l'espérons, sera haut en couleur. Cette année, nous avons eu la chance d'avoir à nos côtés le groupe de l'option musique de première. Nous tenons à remercier leur participation et leur investissement de qualité pour ce spectacle qui nous tenait tant à cœur de présenter. Au programme cet après-midi, nous allons vous jouer une des grandes pièces du répertoire français que vous avez sûrement étudié en classe de français. J'ai nommé Antigone de Jean Anouilh, suivi d'une chorégraphie de danse contemporaine sur la chanson d'Indila Tournée dans le vide, interprétée par Farida. Laissez-vous vous emporter par le rythme de leurs pas, au rythme du tempo et au rythme des saisons. Avec l'aide de Monsieur Marouane Roussin, chorégraphe et comédien, Madame Poirier, notre professeur de l'option musique, et Madame aussi, notre professeur de l'option théâtre, nous allons vous présenter un spectacle riche en émotions, combinant tous les arts, à savoir le théâtre, la danse et la musique, et qui porte le thème de l'amour impossible décliné sur plusieurs tons et différents arts. Sans plus tarder, nous allons commencer ce spectacle avec la tragédie Antigone. C'est une pièce qui a été réécrite finalement par Madame Ousni. Alors nous allons vous laisser la pièce Antigone de Jean Anouilh. Personnages vont vous jouer l'histoire d'Antigone. Antigone, ce sont les 4 petites maigres qui sont assises là et qui ne disent rien. Aujourd'hui, à tour de rôle, elles vont vous jouer l'histoire d'Antigone. Antigone, elle pense. Elle pense qu'elle va devoir être Antigone tout à l'heure. Qu'elle va devoir surgir de la petite fille maigre, noiraude et enfermée que personne ne prenait au sérieux dans la famille et se dresser seule en face du monde, seule en face de Créon, son oncle, qui est le roi. Elle pense qu'elle va mourir, qu'elle est jeune et qu'elle aussi elle aurait bien aimé vivre. Mais il n'y a rien à faire, elle s'appelle Antigone, elle va devoir jouer son rôle jusqu'au bout. Et depuis que ce rideau s'est levé, elle sent qu'elle s'éloigne à une vitesse vertigineuse de sa sœur Ismène, qui rigole et qui bavarde avec un jeune homme. De nous tous, qui sommes assis là, bien tranquilles à la regarder. De nous, qui n'avons pas à mourir. Ce jeune homme, qui parle avec la belle, la blonde, l'heureuse Ismène, est Aimon. C'est le fils de Créon, mais c'est aussi le fiancé d'Antigone. Mais tout le portait vers Ismène. Son goût de la danse et de la réussite, son goût du bonheur et des jeux, mais sa sensualité aussi, car Ismène est bien plus belle qu'Antigone. Mais le voilà, il allait devenir le mari d'Antigone. Il ne savait pas qu'il ne devait jamais exister de mari d'Antigone sur cette terre, et que ce titre princier lui offre que le droit de mourir. L'homme, robuste, aux cheveux blancs, qui médite là, près de ses pages, est Créon. C'est le roi. Il a des rides, il est fatigué, il joue au jeu difficile de conduire les hommes. Mais Créon est seul. Seul, avec son petit page, qui ne peut rien non plus pour lui. La jeune personne, là, adossée au mur, rêvassante, est le messager. C'est elle qui va annoncer la mort de Aimon tout à l'heure. C'est pour ça d'ailleurs qu'elle ne se mêle pas aux autres et qu'elle ne bavarde pas. Car
elle sait déjà. Et enfin, les 3 gardes ici, qui jouent tranquilles, qui ont des femmes, des enfants et des petits ennuis comme les autres, mais ils empoigneront le plus tranquillement du monde tout à l'heure les accusés. Ils sentent l'ail, le cuir et le vin rouge, et ils sont dépourvus de toute imagination. Ils sont toujours satisfaits d'eux-mêmes et de la justice. Et voilà, maintenant que vous les connaissez tous, ils vont enfin pouvoir vous jouer leur histoire. Et cette histoire, elle commence au moment où Éthéocle et Polynice, les deux fils d'Oedipe qui devaient régner sur Thèbes 1 an chacun à tour de rôle, se sont entretués sous les murs de la ville, Éthéocle ayant refusé sa place à son frère. 7 grands princes étrangers ont été défaits devant les 7 grandes portes de la ville. Et maintenant, la ville est sauvée. Et Créon, le roi, a décrété qu'à Éthéocle, le bon frère, soit offerte d'imposantes funérailles. Mais qu'à Polynice, le vaurien, le révolté, le voyou, soit laissé proie aux corbeaux et aux hyènes. Quiconque osera lui offrir les honneurs funèbres sera impitoyablement puni de mort. D'où viens-tu? De me promener, Nourrice. C'était beau. Tout était gris. Maintenant, tu ne peux plus savoir. Tout est déjà jaune, vert, rose. C'est devenu une carte postale. Il faut te lever plus tôt, Nourrice, si tu veux voir un monde sans couleur. Je me lève. Quand il fait encore noir. Je vais à ta chambre pour voir si tu ne t'es pas découverte en dormant. Et je ne te trouve plus dans ton lit. Le jardin dormait encore. Je l'ai surpris, Nourrice. Je l'ai vu sans qu'il s'en doute. C'est beau, un jardin qui ne pense pas encore aux hommes. Tu es sorti. J'ai été à la porte du fond. Tu l'avais laissé entrebâillée. Dans les champs, c'était tout mouillé. Alors j'ai enlevé mes sandales et je me suis glissée dans la campagne sans qu'elles s'en aperçoivent. Il va falloir te laver les pieds avant de te remettre au lit. Non, je ne me recoucherai pas ce matin. À 4 heures? Il n'était pas 4 heures. Je me lève pour voir si elle n'était pas découverte en dormant. Je trouve son lit froid et personne dedans. Tu crois que si on se levait comme ça tous les matins, ce serait aussi beau, Nourrice, d'être la première fille dehors? La nuit! C'était la nuit. Et tu veux me faire croire que tu as été te promener? Menteuse! D'où viens-tu? C'est vrai, c'était encore la nuit. Il n'y avait que moi dans toute la campagne à penser que c'était le matin. C'est merveilleux, Nourrice. J'ai cru au jour la première aujourd'hui. Fais la folle, fais la folle. Je la connais la chanson. J'ai été fille avant toi. Et pas commode non plus. Mais du retard comme toi, non. D'où viens-tu, mauvaise? Non, pas mauvaise. Tu avais un rendez-vous, hein? Dis-nous peut-être. Oui, Nourrice, j'avais un rendez-vous. Tu as un amoureux? Oui, Nourrice, le pauvre, j'ai un amoureux. Ah, c'est du joli, c'est du propre. Toi, la fille d'un roi, tu vois, tu étais comme ta sœur. Et pire encore, hypocrite. Qui est-ce? Un voyou peut-être? Un garçon
en saura. Laisse-moi maintenant. Et mon... Et ton fiancé? Karen? Elle est fiancée! Et à 4 heures du matin, elle quitte son lit pour aller courir avec un autre. Tu ne devrais pas être trop méchante. Tu ne devrais pas trop crier ce matin. Pas crier. Je ne dois pas trop crier. Je ne dois pas trop crier. Non, Nounou. Ne pleure plus. Maman sait pourquoi je suis sortie ce matin. Tu n'as pas d'amoureux. Non, nourrice, j'ai pas d'amoureux. Tu te moques de moi alors. Allez. Dis-moi pourquoi ton lit était-il froid quand je suis venue te border? Nourrice, je suis pure. Je n'ai pas d'autre amoureux qu'aimant mon fiancé, je te le jure. Quand tu pleures comme cela, je redeviens petite. Il ne faut pas que je redevienne petite aujourd'hui. Je voudrais bien un peu de café. Cela me ferait du bien. Tu es malade? Ce n'est rien. Juste un peu de fatigue, mais c'est parce que je me suis levée tôt. Moi non plus, je n'ai pas dormi. Pourquoi? Il faut que tu dormes. Tu serais moins belle demain. Ne te moque pas. Je ne me moque pas. Cela me rassure ce matin que tu sois belle. Quand j'étais petite, j'étais si malheureuse. Tu te souviens? Une fois, j'étais attachée à un arbre. Je t'ai coupé les cheveux. Tes beaux cheveux. Pourquoi parles-tu d'autre chose? Je ne parle pas d'autre chose. Tu sais, Antigone, j'ai bien réfléchi. Oui? J'ai bien réfléchi toute la nuit. Tu es folle. Oui. Nous ne pouvons pas. Pourquoi? Il va nous faire mourir. Mais bien sûr! À chacun son rôle. Lui, il doit nous faire mourir et nous devons aller enterrer notre frère. C'est comme ça que ça a été distribué. Qu'est-ce que tu veux que nous y fassions? Moi, je ne veux pas mourir. Moi aussi, j'aurais bien voulu ne pas mourir. Tu sais, Antigone, j'ai bien réfléchi. Je suis plus pondérée. Je réfléchis plus que toi. Il y a des fois, il ne faut pas trop réfléchir. Si, Antigone, d'abord c'est horrible. Et moi aussi, j'ai pitié de mon frère. Mais je comprends un peu notre oncle. Moi, je ne veux pas comprendre un peu. Il est le roi. Il faut qu'il donne l'exemple. Moi, je ne suis pas le roi. Il ne faut pas que je donne l'exemple, moi. Ce qui lui passe par la tête, la petite Antigone, la sale bête, l'entêtée, la mauvaise. Et puis on la met dans un coin ou dans un trou et c'est bien fait pour elle. Elle n'avait qu'à ne pas désobéir. Allez, allez, écoute-moi. J'ai raison plus souvent que toi. Je ne veux pas avoir raison. Essaie de comprendre au moins. Comprendre, comprendre, toujours comprendre.
Moi, je ne veux pas comprendre. Je comprendrai quand je serai vieille. Si je deviens vieille. Pas maintenant. Il est plus fort que nous, Antigone. Il est le roi. Ils sont des milliers et des milliers autour de nous, grouillant sur les rues de Thèbes. Je ne t'écoute pas. Ils nous hueront. Nous prendrons avec leurs 1000 barres, leurs 1000 visages et leurs uniques regards. Nous cracherons à la figure et souffrir. Il faudra donc souffrir. Sentir que la douleur monte, au point que l'on ne peut plus la supporter. Qu'il faudra qu'elle s'arrête. Mais pourtant, elle monte encore, comme une voix aiguë. Oh, je ne peux pas. Je ne peux pas. Comme tu as bien tout réfléchi. Toute la nuit, à toi? Si, bien sûr. Tu sais, Antigone, moi je ne suis pas très courageuse. Moi non plus, mais qu'est-ce que cela fait? Tu n'as donc pas envie de vivre, toi? Pas envie de vivre. Pas envie de vivre. Oh, ma petite... Ah non! Laisse-moi! Ne nous mettons pas à pleurnicher maintenant. Tu as bien réfléchi, tu dis? Tu as bien réfléchi? Oui, et moi, Antigone. Je parlerai tout à l'heure à Aimon. Aimon sera tout à l'heure une affaire réglée. Tu es folle! Va te recoucher. Il est tard. Je te convaincrai, n'est-ce pas? Je te convaincrai. Tu me laisseras te parler encore. Je te laisserai me parler. Je te laisserai me parler, oui. Oui, je vous laisserai tous me parler. Maintenant, va dormir. Je serai moins bête demain. Et toi? Je n'ai pas ce sommeil. Allez, va. Pauvre Ismène. Pardon, Aimon, pour notre dispute hier soir. Et pour tout, c'est moi qui avais tort. Et je te prie de me pardonner. Tu sais bien que je t'avais pardonné. À peine avait-il claqué la porte. Ton parfum était encore là et je t'avais déjà pardonné. Mais à qui l'avais-tu volé ce parfum? À Ismène? Le rouge à lèvres, la poudre, la belle robe. Aussi? En quel honneur t'étais-tu faite si belle? Oh, je te le dirai. Oh, mon chéri. Comme j'ai été bête. Tout un soir gaspillé. Un beau soir. Nous aurons d'autres soirs, Antigone. Peut-être pas. Et d'autres disputes aussi. C'est plein de disputes d'avoir. Un bonheur. Oui. Écoutez-moi. Oui. N'aurez pas ce matin. Sois grave. Je suis grave. Serre-moi. Plus fort que tu ne m'as jamais serré. Que toute ta force s'imprime dans moi.
Là, de toute ma force. C'est bon. Écoutez-moi. Oui. Je voulais te dire, ce matin, le petit garçon que nous aurons eu tous les deux. Oui. Tu sais, je l'aurais défendu contre tout. Oui, Antigone. Oh, je l'aurais serré si fort qu'il n'aurait jamais eu peur. Je te le jure. Ni du soir qui vient, ni de l'angoisse du plein soleil immobile, ni des ombres. Oh, notre petit garçon, il aurait une maman toute petite et mal peignée, mais plus sûre que toutes les vraies mères du monde avec leur vraie poitrine et leur crotte à pied. Tu le crois? N'est-ce pas? Oui, mon amour. Tu crois aussi que toi, n'est-ce pas? T'aurais une vraie femme? J'ai une vraie femme. Tu m'aimais, Emo. Tu m'aimais. T'en es bien sûr, ce soir-là? Quel soir? Le soir où tu es venu me chercher dans mon coin. Tu es bien sûr que tu n'étais pas trompée de jeune fille? Tu es bien sûr que tu n'as jamais pensé depuis? Tout au fond de toi, même une fois, que tu aurais plutôt dû demander Ismaël? Idiot. Tu m'aimes, Emo. Tu m'aimes. Tes bras qui me serrent ne mentent pas. Tes grandes mains posées sur mon dos ne mentent pas. Et cette odeur sur mon chou, cette grande confiance qui m'inonde quand j'ai la tête au creux de ton cou. Oui, Antigone. Je t'aime comme une femme. Je suis ton remède! Mes roses est tout doré comme un fruit! Antigone. Je suis toute rouge de honte! Mais il faut que je sache ce matin. Dis-moi la vérité, je t'en prie. Quand tu penses que je serai à toi, est-ce que tu sens au milieu de toi comme un grand trou qui se creuse, comme quelque chose qui meurt? Oui, oui, Antigone. Moi, je sens comme cela aussi. Je voulais te dire que j'aurais été très fière d'être ta femme, ta vraie femme, sur qui tu m'aurais posé ta main ce soir en t'asseyant sans hésiter, comme sur une chose qui appartient bien à toi. Maintenant, voilà, je vais te dire encore deux choses, et quand je les aurai dites, il faudra que tu sortes sans me questionner, même si elles te paraissent extraordinaires. Même si elles te font de la peine. S'il te plaît, jure-le-moi. Qu'est-ce que tu vas me dire encore? Jure-moi d'abord que tu sortiras sans rien me dire. Sans même me regarder. Si tu m'aimes, jure-le-moi. Bon. Comme tu me vois, comme je te le demande, Emo, s'il te plaît, jure-le-moi, s'il te plaît, Emo. Je te le jure.
Voilà. Hier, d'abord, quand tu es venu me demander pourquoi j'ai été venue avec la robe d'Ismène, ce parfum, ce rouge à lèvres, j'ai été bête. Je n'étais pas très sûre que tu me désires vraiment et je voulais pas rester comme les autres filles pour te donner envie de moi. C'était pour cela? Oui. Mais bon, tu m'as juré. Tu m'as juré. Je t'en prie, je t'en supplie. Pardon. Pardon, Emma. Que jamais, jamais je ne pourrai t'épouser. Je te le jure. Je te le jure sur la tête du petit garçon que nous avons eu tous les deux en rêve. Je te le jure sur la tête du petit garçon que j'aurai jamais. Et bon, pars, s'il te plaît. Tu sauras demain. Tu sauras tout à l'heure.